Асылыш 21 бүлек. Шунан һуң мин яңа күкте һәм яңа ерде күрдем. Элекке күк һәм элекке ер юкка сыккайны. Диңгез дә бүтәнсә юк ине. Мин кияү өчен әзерләнеп биҙәнгән кәләш кеүек күктән алланан төшүсе изге ҡала, яңы Иерусалимды күрдем. Шул саҡ тәхеттән килгән көслө тауыш ишеттем. Ул былай тине: Бына Алланың кешеләр менән бергә яшәү урыны. Ул кешеләр менән бергә яшәясәк. Кешеләр уның халҡы буласаҡ, һәм Алла үҙе улар менән буласаҡ. Алла уларҙың күҙҙәрендәге һәр йәш бөртөгөн һөртәсәк. Үлем дә, ҡайғы-хәсрәт тә, һыҡтау да, ауырыу да башҡаса булмаясаҡ. Сөнки элеккеләр үтә инде. Тәхеттә ултырыусы былай тине: Бына, мин бар нәмәне лә яңы итеп яһайым. Шунан миңә өндәште: Яҙып ҡуй, сөнки был һүҙҙәр ышаныслы һәм хаҡ. Ул миңә тағы былай тине: Ғәмәлгә ашты. Мин альфа һәм омега, башы һәм аҙағы. Мин һыуһағанға, тереклек һыуы шишмәһенән бушлай һыу эсерәм. Еңеүсе бының барыһына ла ия буласаҡ, һәм мин уның Аллаһы буласаҡмын, ә ул минең балам буласаҡ. Әммә ҡурҡаҡтарҙың да, имандан баш тартҡандарҙың да, әшәкеләрҙең дә, кеше үлтерүселәрҙең дә, фәхишлек ҡылыусыларҙың да, сихырсыларҙың да, ялған илаһтарға табыныусыларҙың да, бөтөн ялғансыларҙың да өлөшө ут һәм көкөрт ялҡынланып торған күлдә булыр. Был икенсе үлем. Минең эргәмә һуңғы 7 бәлә ҡаза менән тулы 7 кәсә тотҡан 7 фәрештәнең береһе килде лә: Кил, мин һиңә кәләште бәрәстең ҡатынын күрһәтәм, тине. Мине рух сулғап алды, һәм фәрештә үҙемде ҙур һәм бейек тауға күсерҙе. Шунда миңә күктән алланан төшөүсе ҡаланы, изге Иерусалимды күрһәтте. Ул ҡала Алла данынан балҡып тора ине. Уның балҡыуы аҫыл таш һәм кристалл кеүек сағыу йәшмәгә оҡшағайны. Диуарҙары ҙур һәм бейек, 12 ҡапҡаһы бар. Ҡапҡалары янында 12 фәрештә тора. Ҡапҡаларында Израиль халҡының 12 нәҫеленең исеме яҙылған. Көнсығыштан 3 ҡапҡа, төньяҡтан 3 ҡапҡа, көньяҡтан 3 ҡапҡа, көнбайыштан 3 ҡапҡа бар. Ҡала диуарының 12 нигеҙ ташы бар. Ул нигеҙҙәрҙә бәрәстең 12 илсеһенең исеме яҙылған. Миңә һөйләгән фәрештәнең ҡаланы, уның ҡапҡаларын, диуарын үлсәр өсөн алтын үлсәү таяғы бар ине. Ҡала тигеҙ яҡлы дүртмейеш булып урынлашҡан. Уның оҙонлоғо ла, киңлеге лә тигеҙ. Фәрештә ҡаланы таяҡ менән үлсәне. Ул 12 000 стадия булды. Уның оҙонлоғо ла, киңлеге лә, бейеклеге лә бер тигеҙ ине. Фәрештә ҡала диуарын үлсәп сыҡты. Диуар фәрештә ҡулланған кеше үлсәме менән 144 аршин булды. Уның диуары йәшмәнән төҙөлгәйне. Ә ҡала иһә таҙа, үтә күренмәле быяла һымаҡ, саф алтындан ине. Ҡала диуарының нигеҙ ташы төрлө аҫыл таштар менән биҙәлгәйне. Беренсе нигеҙе йәшмә, икенсеһе зәңгәр яҡут, өсөнсөһө хальцедон, дүртенсеһе зөбәржәт, бишенсеһе сардоникс, алтынсыһы сирдалик, етенсеһе хризолит, һигеҙенсеһе берил, туғыҙынсыһы топаз, 10-сыһы хризопраз, 11-сеһе гиацинт, 12-сеһе аметист. 12 ҡапҡа, 12 ынйы. Ҡапҡаларҙың һәр береһе бер ынйынан. Үҙәк урам үтә күренмәле быяла һымаҡ саф алтындан ине. Ҡалала мин Алла йортон күрмәнем. Сөнки был ҡаланың Алла йорто сикһеҙ ҡөҙрәт эйәһе Раббы Алла үҙе һәм бәрәс. Ҡала ҡояштың һәм айҙың яҡтыртыуына мохтаж түгел. Сөнки Алланың даны уны яҡтырта, һәм уның яҡтыртҡысы бәрәс. Халыҡтар был ҡаланың яҡтыһы эсендә йөрөр. Ерҙәге батшалар уға үҙҙәренән зиннәтле байлығын килтерер.
Ҡаланың ҡапҡалары көндөҙ бикләнмәҫ, ә төн унда булмаҫ. Был ҡалаға халыҡтарҙың зиннәтле хазинаһын, байлығын килтерәсәктәр. Ҡалаға һис бер бысраҡлыҡ та, әшәкелек, ялғанлык ҡылыусылар да инмәйәсәк. Унда исемдәре бәрәстең тормош китабында яҙылғандар ғына инәсәк.